Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor hóbori zin fúnor bái ende bekkúne e channel ore subscribe gorí rakíba, ar zeddúr faro eddúr share goríba, ar ze zeddúr faro eddúr bái ende comment box or modde kauri e Borma zuban. Screen or maze Burmese leká loiyóre zara ere fori saile onora mani buzí fariba ere ki hoódde yián. Media ibáttu hoódde, Min Aung Hlaing ottu loiyóre asé military din daidho ókkol asé, din genocide side ókkol asé. Ítara bóle power intok goríyore dóribolla bóliyore ICC torfóttu Interpol hoódde, Interpolor fóujore de asé aros goijjé de. Interpolor torfóttu none, power intok goijjé de Argentina court or torfóttu. Ere Interpolore, Interpolor de asé, aros goijjé de, ICC court or torfóttu. Min Aung Hlaing de asé, Burma kiyán erile, Doura man erile, de asé, dóri felaibálla. Te yíanor maze de asé, nenga dagga yó de asé, yíanor maze kessú goijjé en hoór. Buzón né? Ere ar bout lamba gorí hoór, zara Burmese buzó, onora fúni saile buzí fariba. Hakiki hotá óilde, screen or maze zenan dehór, utti leká gaun ziyán. Military council ókkolore, Min Aung Hlaing ottu loiyóre, military council ókkolore de asé, power in tok gorí de asé, dóribolla bóli, ICC torfóttu Interpol hoódde, Interpol zibáye, Min Aung Hlaing ore de asé dóribolla bóli ere power intok goijjé. Goijjé na, ibáre aros goijjé de ICC torfóttu Min Aung Hlaing ore de asé, dóribolla. Dóriyore aiyé yó goríbolla zibáye de asé, insaniyotor hélaf zulum goijjé. Hatta aijja foijjonto de asé, public ókkol de asé, marer, haçer. Ibáre de asé, dóribolla bóli ere ICC torfóttu Interpol ore de asé, aros goijjé de en hoódde. Buzó né? Toi yar ageyó to hotá ín hoóil. Min Aung Hlaing óite loi de asé, ítara ekku tin zon hozonor asé sanction lagaiyé. ICC yar torfóttu, Argentina court or torfóttu, ítara de asé permanent gorí dóribo. Wagaira, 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 hotá ókkol bout dhoilla dhoilla fúna giyé. Accá, thík asé. Zedin dóre, edin buzó de buzíri. Ín añára fotí fúnir de hoóde kissá, ki hoóde Rohingya zubanor maze, báiddar 12 mac hoóde né. Añára gura gura hoitó fúnni, bura buri ókkole hoitó de, mane, bosón, ekkán mesal. Hoóde báiddar 12 mac. E báiddar 12 mac gá hoó no lager onorattú. Ei aijja foijjonto. Ei to Min Aung Hlaing ore de asé sanction lagailo. Hoto dhoilla, córo dhoilla ni, baár muluk zai no faribo, power intok goijjé, ei sei, bout dhoilla, bout dhoilla. Yar baade de asé power intok gorí baade yó, Thailand or maze zaiyóre de asé, duwa bisi berai ail de, Min Aung Hlaing, dóijje de hó, ta hoó zai. Accá, thík asé, ite to genocider, buzó né? To Mog ki? Mogor insaf kore? Mog bagi ókkol? Mog bagi ókkol to Rohingya genocide goijjé. Toi Mogor insaf ko? Te hoó sai. Yar agottí IIMM or torfóttu adde, 45 or torfóttu yó ítara Mog bagi ókkol de asé Rohingyare genocide goijjé, yián sobutor sáñte. Sobutor sáñte ítara de asé dola goríyore Mog bagi ókkol pressure ókkol diyé de, tuáñra genocide goijjó buli añára to sobut ókkol asé hoiyóre. Toi Mog bagi ókkol Rohingyare genocide goijjé. Bonai Min Aung Hlaing gaga no to. Toi Mog bagi Rohingyare genocide goijjé de yián insaf ko? Te hoó sai. Ín hotá hoilé de aró beci hoó foribo. Uri ókkol mati uribo. Uriya to fún foribo ín hoilé. Ere uriya hodún asé de Rohingya bolar de, ín to fún foribo. Buzó né? Hók hotá hoilé ín to fún foribo. Min Aung Hlaing e genocide goijjé de duniyar maze declare. Amerikar torfóttu, mane, ekbare officially elan gorí di. Te zin, tare dóri fare de, idara ókkol asé, ICC, ICJ, Argentina court, Interpol, bana dosa nai. Tar dosa na. Tare dóri fela buli de báiddar 12 gá din to deri or fúnir de. Iba tók, accá, yián tók. Mog to, Mog bagi ókkol to Rohingya genocide goijjé, yián insaf ko? Mog bagir hélaf de hono abas no tule. Ar Mog bagir hélaf ICC court or maze, ICJ court or maze, Argentina court or maze case uiththé dekó. Dekílam. Mog bagi to Rohingyare genocide gorát asé aijja foijjonto. Te hoó sai, hók hotá hoilé yián dahá diya no fore. Tóile ín dahái dile, Mog bagittú de furibo de furibo. Rohingya bútore hozon uriya asé duwa. Ínottú de asé toris baza, baza diye mane fún furibo de. Fún dóne bóut giri mani dilan. Te buzó né, ínottú fún baza, fúnor maze toris baza diye mane fún furibo de. Mati uçé. Zin de asé hono ekkán hamor kabel no. Buijjó né? Honó dháttiyó honó ekkán mani kabela, honó thuijjó nái de manúic. Buijjó né? Íin ó mati uçé. Dinor dase nam, raite dine bátor dór diyóre, nam dóra dile to nam no diribo de endilla hodún manúic. Sare na di besa na di endilla manúic. Íin ó dase fun furi uçé. Córa becóra galali goríbo. Behaiya ókkol, uriya zat ókkol, híine mati uçíbo. Hók hotá ar hoó na, tuáñra Rohingya ókkol ódde no ni, uriya ókkol. Hók hotá kiyá dehá no zar? Mog bagi loi kesi to hoó na. Mog bagi to Rohingya genocide goijjé. Sobut ókkol, IIMM or torfóttu sobut zoma goijjé hoiyóre, tarár torfóttu elan gorí hoiyé de no fúno, esi inga zane elai. E bade Forty Five Rights or torfóttu hoiyé de no fúno. Tóile tala kesi goijjé de Mog bagi. Kesi goijjé bola hoó na. Rohingya ókkol ódde no ni, uriya ókkol. Haram kuru ókkol. Rohingya ókkole tuáñrare zaga di beci dhoóñr golot óiye Arkanor maze. Uriya ókkol. Rohingya ókkole tuáñrare zaga di, Rohingyar uore to musibot aiccé de. Zeddur baf, eddur laf eri, buijjó né? Hái, hono galir budura gal hon kore di de né, no di. Ekkán hotá hoiyum, hamar ki zano ni? Rohingya koum Arkanor zominottu genocide kore añára duñrai di kalla habar na. Yián zano né, hoiyótte yián zana asé né? Zana no táile añí zanai di. Borma hókumote Moge thilte thilte Borma hókumot azadi fai giyói, lekin azadi faibar age lóti Moge gorí giyói. 1942 lóti, hotá buzón né? Rohingyare mane gossara tossara gorí bolla. Mane ti hókumot uçí aiyóre, no, yián to mazottu 1948 or maze Borma zettu maze azad ói giyói. Hókumot Bugdis óiye, ódde Mogor Bugdis, tarár dórmo uggúa. Hé hísabe, unu yián to hoó bosór accíl hísabe, unu ede borabor hók diyé Rohingyare. Unure añára hók boni faijjí. Unu zamanar maze jeneral accíl diba, Moge jeneral accíl diba, Ne Win giya. Ne Win giyare e Moge thilte, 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 unu to anating gorí belo. Anating gorí mottor, Rohingya zendilla nei Ukraine hoiyóre zaga accíl yián ting gorí félaiye. Rohingya nam accíl yián hári félaiye. Yahá tok ke Dóngori zuk, yián añára mafuni, ami to mafuni hoi. Yián uddúa hári loi, añára bideci te banai, ere dari de, to hamar hári banai, de, añára no gorer. Akirite e 2016-17 me hári doi. Bete me hoi doi. Te iín goijjé de kiyór zoriya mane, ekkán lofzo bana, uggúa lofzo estemal gorí di tara ki zane na, aijja foijjonto ki zane na. Kuwilare Bengali. Kuwilare Bengali. Kuwilare Bengali hoó de hone zano né? Añára to añára hoi no fari ehón. Hoilé nizor gaur ekla, ítarattú lage de zat uggúa dile lage ruwa. Ítara hoó de no, tuáñra Bangali hoó de no, lekin Bangali de Rohingya loi forok. Sokol surot dile riyo, hotá e battara e saile solate mani, Delhi tun na forok. Chinchim forok. Tara e forok gori no fare. Faille yo duniyar modde ya no faran gori, nyom som gori. Zene ítara Rohingyare asé duniyat fura felon. Hok tuma aram gorom. Afghan zomin ta uddo felon. Tarar moksod Bangali banai ruwa. Te e Kuwilare Bengali hoó de, yiánor bútore ekkán maáni asé to. Kuwilare Bengali hoó, barbar guzorot de, kalla hoó guzorot de. Hé, kalla uggúa zibá añárar fisé lofzo lagai diye. Ibár maáni motolob añára buzaibolla ki zano né? Endilla hodún manúic. Ibár zonno, endilla aró bout zon asé. Ei Rengun de yo, ikká de yo, tar decór maze no, ei manúic hone hoi fare né. Arkanottu uriya zail de kiyá asé né? Boro tani ye, Boico Aung San ore azadi diba de uriya da, uriya da de uggúa, no fúinno de uggúa. No fúinno de onora bura buri bad da, taile buzá loiso. Uriya da de. Buijjó né, uriya hín Arkanor no. Bormare de tomar azadi diba lage uriya da asé, añára de tiya hamaite accílam, foicá hamaite accílam, beri hamaite accílam, dán daite accílam, añára decót zaigói. En hoiyóre, yián, Bangladec no accíl e zomanar maze. Buijjó né? Yián Indiyar, yián maze accíl. Tara inti aigiyói. Arkanottu uriya de aiccí. Ere bekkín dai no aiyé, kissú uriya ókkol táki giyói. Hín ikká no aiyé, hín Rengunot zaiyói. Ei uriyar fuain iín. Iín óilde uriyar fuain. Hotár mane lehaz loi onora buzi fariba. Iín óilde uriyar fuain. Te ítarattú na zat dormo asé, na kiccú asé, na ijjot sine, na kiccú sine. Honikkáre hotá hoite iínottú, mane kiyóre dol no goribo kiyólla, iín nize biyadob manúic. Hínor bafdada biyadob manúic iín. Iínor hándan biyadob. Nam óilde uriya. Te iín óilde uriyar hándan. Héçe táki hísabe, deri hísabe de asé, héçe de asé, Moge Bormaye, añára Rohingyar uore hédun saf no dewa. Te tara leháfara gorí faijje, tara laf bare. Héçe boni giyé goi, hénta aijje, lekin hassa nassa tara adot hásilot. Te óto de uriyar ibá táki giyé goi. Iín dui sairor hotá hoile mottor óto de neilaiye. Tar de asé hákikot neilaiye, e neilaiye din manúice. Iín óilde uriya zat ókkol. Iínor zoriya Rohingyattú genocide ká goijjé de, e yián zanai dibolla sai de. E koum iínor zoriya ya. E uriya Rohingya ókkol, buijjó né, decor bútore táki giyé goi, hé, Hosta faiyé, tiañ 500 sil faiyé. Hé, eddin ham goille 10 din boite hái fare. Eddin dán dai ar de miçá haitti. E foicá ín loi yián to hoddur ekka zaga kinne, tiañ, mane, 500 tiañ dile de asé 5 dun zobin faiyé. Buijjó né? Íne hé doulot hín lalsi gori, uri ókkol ore táikil bidi hín eri. Ei yián tu Moge hoódde, Bormaye hoódde, ín de asé kalla ókkol. Ín kalla ókkol. Kúb ín lage Bengali yián tu hoódde. Ei yián zoriya lofzo íba loi. Kalla lofzo, Bengali lofzo íba loi ere de asé añára aijja foijjonto. Manúicottú genocide gorí de, decóttu hók sára, tok sára, gór sára goilló de. Duniyar rasta rasta dorbodor goilló de lofzo íba loi. E manúic inor zoriya. Naga Masasere maze kissú daiye. Añí yar zaga maze accílam, Naga Masasere maze, añárar elaka maze añí botor zoma accílam de. Alhamdulillah, añára dua goró. Ere añí nize baze dua basai de asé. Añárar fara to accíl. Añí nize baze basai, nize baze basai de asé. Allar kosom, añí nize baze basai de asé. Ite odositta no, ite odositta abar. En hoiré basai de asé, misá hotá hoi de asé. Kiyólla? Rohingya kolor de tolla. Aijja híni fitbar so. E koum inor zoriya, e uriya inor zoriya, Rohingya koum to genocide goijjé de yián age no zanile, ehón zanile óibo beyan. Ei inore añárattu bodoli ainte time laibo. Ite galar ine bout dhila goribo ine. Ine bout dhila goribo. Embassy card lodde itara do diya. Arkanor bútore embassy card do itara, Rohingya embassy card no dórer. Embassy card lodde tiañ dibo do di ine. Zati ine lodde di. Ine ikká no aiye. Embassy card loi Rangoon zagói di. Te to oinno oinno decor maze zagói di. Buijjó né? Yián óilde hakikot hotá bái, yián buijjó né? Etolla hoóidde, inor hotá maze juab no óilde, in no buijjó, in kiyá, in hono Rohingya no, in uriya, uriya, uriya. Koum Bengali, koum Bengali. Borma hotá no buzó de óile uriya ókkol, buzó de manúic to Rohingya ókkol to zaire buzar logoi. Ere zin hotá hoiye, in bekkún tura uriya ókkol ore hoiye de. Buijjó né? Arkanor zominor maze hañdi hañdi ore tuáñra hái no fari ore gila de. Meçi haitto gila, dán daitto gila, tuáñra handani dekí ore de asé itara rahám gorí ore tuáñrare hé decítta banaiye, ite hoódde. Decítta banaiye, ite tuáñra banaiye hoódde, itarattu ya hoódde sahos bari giyé goi. Hoódde ya hoódde tara decor hók dawa goríbolla, decottu meçi kobza goríbolla, meçi mane decor hók, mane hók dawa goríbolla, itara hé dur foijjonto giyé goi. Buijjó né? Ar dhoilla bodhoilla galali ókkol gorer añáráre. Ite hoódde, buijjó né? Hoódde kutta uddá, kuttar uddá hoódde giroste hána dile, girostor hédmot gore kutta uddá. Kuttattún aró bottor turan hoódde. Baittar maze eçé beci hoiye hotá. Añí baittar gori hoóidde. Ó uriya ókkol. Arkanottú embassy card loi loi ere Rangoon dai hoóidde uriya ókkol. In Rohingya turáre sine zeto loibi logoi. Tuáñrar kualor maze, mohór maze asé uriya diyan. Ki Rohingya sine, buijjó né? Ere social media maze aiyóre kutta dilla gau gau no goris. E hoódde hotá hín fún. No buzile Rohingya buzó de itattú zaire buzar lobi. Ín bekkún hotá, ín bekkún tura uriya ókkolore hoi diya. Tura uriya ókkol. E fosímore de héça ottú zaiyóre tuáñra goli, ere dán daitto gila duwa. Meçi haitto gila dán da gura giyé goi. Meçi haça neille meçi haçi. Hengori tai gila goi duwa. Hái no fari uitar hasot, uitar boijja goror thalot, uitar holat, hengori hure cira duwa. Rohingya ókkole tuáñrare zaga diye, zaga diye, zaga diye fúañti fúañti. Hé, Mog Borma hókumotor de asé, aroz goríyore, hé, musolman hísabe tuáñrare, hé, decítta banai diye. Hé, decítta banai diye, tuáñrar giya bari giyé goi. Buijjó né? Baade tuáñra meçi dawa goríbolla, zomin dawa goríbolla, hókdar kuwalai bolla decor. Hé, tuáñra de asé añárar loi goddarai cúru goijjó. Ar galagali cúru goijjó. Dhoilla bodhoilla añárar loi propaganda ókkol cúru goijjó. En hoódde. Kutta uddá hoódde hána dile girostor hédmot gore, tura kuttattún aró bottor en hoódde. Tui hoódde aró mane Rohingyare no. Tura uriya ókkolore hoódde. Uottú ziyán kilip ainno bái, e uriya itare iín ekkán fúnai diyo. Ite Borma hotá no buzileyó, Rohingya ókkole buze Borma hotá, Rohingya har zone zone buze Borma hotá. Rohingya ttu hono buzalito hoiyo. Ei uriya kutta ita.